Paren abrandadas sas polèmicas intre sos sindacados e sa presidente de sa Regione Alessandra Todde, acusada de no aer mentovadu sas siglas sindacales in s'ìnteri de sas decrarassiones programmàticas fatas in Cussizu su deche de maju. A pustis de chimbe dies, in sa rèplica, semper in Cussizu, sa presidente aiat annuntziadu s'addòbiu chin sas organizatziones sindacales regionales. Custu manzanu at fatu sa prima mesa de cunfrontu ue an afrontadu unas cantas prioridades, che a sa sanidade, sos trasportos, s'energia, ma peri sa disocupatzione giovanile, su decrementu demogràficu, sa dispersione iscolàstica e s'ispopulamentu de sas zonas internas. Sos sindacados pedin innantis de totu unu diàlogu permanente chin sa Regione e sa Presidente s'est impinnada a convocare cada mese una mesa istitutzionale chin CGIL, Cisl e Uil. A pustis de s'addòbiu de martis in Roma chin su ministru Pichetto Fratin, eris est cumintzadu su cunfrontu de sas regiones supra su tema, dìlicu meda, de ue pònnere sas rinnovàbiles e supra su programma zai ammaniadu dae su Ministeru de s'Ambiente. Alessandra Todde pedit de li reconnòschere a sa Sardigna sa capatzidade de detzìdere in s'àmbitu territoriale suo e s'autonomia de ammaniare unu pianu regionale de insediamentu de sos impiantos birdes, De acordu supra s'autonomia detzidende finas sos presidentes de sas àteras regiones. In s'ìnteri sos rapresentantes de duos partidos de sa coalitzione chi apògiat a sa Todde, Luciano Uras e Roberto Cappelli, pedint de cumpartire de prus su traballu de sa Giunta, chin addòbios periòdicos, comente si faghet chin sos patos de coalitzione, ma a pustis de duos meses dae s'insediamentu no est capitende. Una nota imbia sa nota imbiada a sa presidente dae Uras e Cappelli Sichit sutalineande chi, in custas dies, bi sunt istadas sas polèmicas pro sa proposta de s'assessore a sa Sanidade Bartolazzi e s'addòbiu chin su ministru Pichetto Fratin pro discùtere de energia. At interessadu fintzas sas provìntzias de Nùgoro e Tàtari s'operatzione de sa Guàrdia de Finàntzia de Terni, mandada dae in antis in su territòriu natzionale in Romania chin s'azudu de sos repartos territoriales. Sos militares an eseguidu unu provedimentu cautelare patrimoniale in sos cunfrontos de barantaduas pessonas fìsicas e de trintanoe giurìdicas, pro dueghi miliones e mesu de euro, emìtiu dae su Gip de su Tribunale de Terni pro sos reatos de assòtziu a delìncuere pro frode fiscale, de emissione de faturas pro operatziones mai fatas, riciclàgiu e autoriciclàgiu. S'indàgine est cumintzada dae unu controllu fiscale fatu a una sotziedade de consulèntzia tributària e fiscale formalmente residente in Roma ma operante in su Ternanu. Torrare a unu diàlogu chin s'arte contemporànea, pessare a su raportu de sos artistas zòvanos chin su territòriu e chin sa sotziedade, custos sos cuntzetos a fundamentu de sa prima Biennale de Arte Contemporànea de Ulassa, chi at a cumintzare dumìnica duos de làmpadas chin su tìtulu Progetto e Destino, unu percursu e un'omàgiu culturale a Maria Lai. Sunu bintitres sos artistas de sa mustra chi s'at a isvilupare intre s'Istatzione de s'Arte, su Museu de Arte Contemporànea dedicadu a Maria Lai e su Camu, sa Domo Museo Cannas, su cumplessu architetònicu prus mannu de Ulassa, sa bidda ue sa natura andat a manu tenta chin s'arte. Eris bortaedie in sa Unipol Domus, in ocasione de s'ùrtimu allenamentu a jannas apertas de s'istajone pro sa partida chin sa Fiorentina, sos tifosos de su Casteddu sun acudidos pro saludare a Claudio Ranieri, chi martis at dadu a ischire chi at a tancare s'aventura sua in Sardigna a pustis de aer mantesu s'iscuadra in Serie A. Sa detzisione de su tècnicu est arribada a s'ispessada pro sos tifosos, chi aian s'ispera de poder galu contare supra s'esperièntzia de Ranieri pro un'àtera istajone. In s'ìnteri su Casteddu est cumintzende a pessare a chie at a bènnere a pustis de Ranieri, ma s'issèperu no est fàtzile. Sunu medas sos nùmenes chi si faghen in custas oras, dae Paolo Vanoli, tècnico de su Venètzia, impinnadu como in sos isparègios de Serie B, a Marco Baroni chi at sarvadu su Verona, dae Alessio Dionisi, ex Sassuolo, a su croatu Ivan Juric, dae semper in sa mìria de su Casteddu chi, acabada s'istajone, at a saludare su Torino. Sos tifosos sunt cuncordes nande chi mai nemos at a poder paragonare a Ranieri, ma ischin cales sun sos piessignos chi depet aer s'allenadore nou de su Casteddu.